Cilindro roper. La llave abre. Aquí podéis ver la llave. Por los dos sentidos. Y vamos a intentar su apertura con la llave puesta, por si alguien tiene alguna duda que se puede abrir. Y con la ganzúa que me mandó Levi. Vamos a ver si lo logro. Estos son muy fáciles, yo os recomendaría para todo el que empieza en esto. Se me ha complicado por bocaza. Y vamos a ver. Bueno, ya está abierto. Me ha costado más de la cuenta. Tengo un poquito de presión ambiental y ahí queda la presión. Gracias, Levi, por mandarme la ganzúa, que no la había estrenado por aquí. Muchas gracias, de verdad. Y como veis, se puede abrir con la llave puesta, la pueden poner en otro sitio, ¿vale?